Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Rediad Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr hynod o wybodus yn ceisio addysgu rhywfaint ar fonhwysyn trenus o anwybodus ynglŷn â llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. Jerry! Pennod 51. O, dylwn ni ddweud gyda llaw, os da chi'n meddwl pam bod bobl sy'n gwylio ni, pam bod Rediad Jones hefo goblin o glais ar ei wyneb, mae herwydd bod Jerry a fi wedi bod yn dyrnu, o Jerry sydd wedi dyrnu fi oherwydd dadl fawr ddaru ni gael ynglŷn â canu caeth versus canu rhydd, ynde? Ia. Felly, da ni wedi gorau cael yn gwahanu a mae Jerry bellach ymhen y groes hefo tag yr heddlu ar i'w goes o a dwi yma yng Nghaerdydd. Reit. Ia. Jerry. Wel, dwi'n tro'n galad i gael addysg i fewn i dy ben galad di, Richard, felly rhyw ffordd neu gilydd. Reit. O pastwn. O pastwn. Reit, lle da ni'n mynd heddiw, Jerry? Reit, wel, dwi eisiau dechrau trwy gwyno fel dwi'n aml. Hynny yw, mae beth braf i gwyno amdano fo, ond mae yna gymaint o lenyddiaeth Gymraeg o'r cyfnod. Dyn ni'n gorau hebgor cymaint o bethau da. Ac un peth dwi eisiau pwysleisio o ran y canu caeth, ydyn ni'n sôn am y mesur a rhydd yn ddiweddar canu rhydd o ran y canu caeth. Mi oedd yr hen draddodiad hwnnw yn parhau bod y beirdd proffesiynol yn gwegian yn economaidd oedd yn ei trafod. Ond o ran y canu mawl, yr hen draddodiad hwnnw sy'n mynd yn ôl yr oesau canol cynnar a thu hwnt, mi oedd yna gymaint o feirdd da yn canu mawl o hyd. A'r beirdd hefyd yn canu cerddi serch a natur yn traddodiad Dafydd ap Gwilym ac yn y blaen. Felly, wrach enwi cwbl, ond dyn ni'n hebgor gymaint. Dyn ni'n mond wedi crybwyll rhai mawrion fel Siôn Tudur. Mae yna gannoedd o gerddi gyda fo sy'n groesi, rhai ddifyr iawn. Siôn Tudur, o ran beirdd mawr y cyfnod, gallwn ni enwi Seimon Fychan, Siôn Mawddwy, Rhys Cain, a'i fab Siôn Cain, Philipiaid Ardudwy, Siôn Philip a'i frawd Richard, aelod eraill teulu, Llywelyn Siôn, Morris Berwyn, Huw Llwyd, Gruffydd Hafren, Huw Machno, mae'n gymaint o hynny nhw da. Ac ond ar y cyfan parhau a math o ganu, dyn ni wedi weld ers yr oesau canol o ran canu mawl i noddwyr a canu cywyddau serch y natur, ond pethau difyr hefyd, ond dyna fo, dyn ni methu gwneud popeth, felly dyna ni. Ond dwi eisiau dychwelyd at y canu caeth, at y cywydd ar englyn wan, ond o'r cyfnod, dyn ni ar ddechrau'r ganrif 15 wan, ond yn hytrach na thrafod rhagor o'r canu mawl ac yn y blaen, dwi eisiau edrych ar y modd yr oedd un teulu uchelwrol yn defnyddio barddoniaeth fel rhan o'i hymwneud teuluol lle da. Dwi eisiau trafod ar ôl yr oedd barddoniaeth yn chwarae ar fywyd teulu lle. Na nid beirdd mawl proffesiynol, ond uchelwyr, o'r rhain uchelwyr yn canu ar ei bwyd ei hunan, dyn nhw'r ymadrodd ynddo. Hynny yw, beirdd amatur, yn canu ar ei bwyd ei hunan wedi dysgu cyngyneddu, dysgu cyfansoddi cywyddau englynion lle. Ond mae'r farddoniaeth deuluol bersonol yma yn cynnig golwg arall ar lenyddiaeth y cyfnod, dwi'n meddwl. Felly mae rhywbeth bach wahanol i rai pethau dyn ni wedi drafod. Dyna pam dwi wedi dewis hyn. Right? Ac y teulu dan sylw yw teulu'r Hen Blas, Llan Gristiolas Sir Fôn. Dwi'n trio dewis pethau o Sir Fôn, Richard, achos bod hyn yn plesio. Felly, teulu'r Hen Blas, Llan Gristiolas Sir Fôn, de. A dyn ni am ddechrau gyda cherdd gan y pen teulu Dafydd Llwyd, de. Uchelwr oedd yn noddi beirdd hefyd, lle da, ond oedd yn gallu cyfansoddi. Ac o ran y mesur cywydd ydi o, ynda. Mesur caeth hwnnw sydd wedi bod mewn bri ers oes Dafydd ap Gwilym. Ac mae'r cywydd hwn yn fawrnad, lle. Cyfansoddodd Dafydd Llwyd y cywydd mawrnad hwn adeg marwolaeth i'w wraig, Catrin Owen neu Catrin Owen yn y flwyddyn 1600.
dim dau. Felly, dyn ni'n gwybod yr union adeg y cafodd y cywydd i gyfansoddi adeg i marwolaeth hi yn y flwyddyn 1602. Ac fel nifer o farwnadau eraill o gyfnod y cywyddwyr, cyfnod maith, cofiwch, sy'n ymestyn o'r hanner cynt y 40 ymlaen i ddiwedd yr 15 a thu hwnt i radda. Fel nifer o farwnadau, mae'r ffurf ymddiddan rhwng y byw a'r marw. Felly, yn achos y cywydd yma rhwng y bardd, Dafydd Llwyd a'i wraig farw, Catrin. Mae o'n dychmygu cael sgwrs â hi o'r tu hwnt i'r bedd, ynddo. Felly, yn y dyfyniad... Ac oedd hwnna'n rhyw fath o ffurf, do'n ni'n mynd ymwybodol bod hwnna'n ffurf arferol o wneud marna, lle ti'n cael y sgwrs dychmygol felly? Yn union. Mae yna farwnadau gan feirdd o'r 15 sydd yn farwnadau i hathrawon barddol yn dychmygu sgwrs yn nhw. Mae yna bob math o bethau felly. Hollol. Sgwrs rhwng y byw a'r marw. A ffordd teimladwy iawn, wel, Yndi, fel gwelwn ni da. Felly mae'n dechrau, mae'n gerdd hir iawn. Mae'n cywydd, mae'n bell dros 100 o linella. Rhyw 110 ar 20 neu rhywbeth felly, sy'n cofio. Ond mae'n dechrau gyda'r bardd ei hun, Dafydd Llwyd, yn siarad. Felly dyma'r dyfyniad cynta sy'n gen ti. Mae alar am awelwyd, o miad i'r llawr mae dŵr llwyd. Mae'n y llawr wawr, mae'n llai'r wen. Wiro'r iau orwyr Owen, dwfr a sai a dwy fawr sydd, o ben mon drwy ben mynydd. Mae dŵr hallt ni medu rhawg, mae oer fyd am wyr fadawg. Torwyd am harawd fy mhen, tru yn weuw am Catrin Owen. Ie. Felly, mae alar am y welwyd, omiad. Ti'n dall y ger yna? Na. Coryn, copa, top dy ben, lle. Right. Ond coryn ymsawdwr, lle. Coryn ymsawdwr, mae dŵr llwyd, ond mae hwnna'n hyfryd ydy. Mae'n crio, mae'n wylo gymaint, da. A dwi'n cymryd bod rhywfaint dwi'n gyda llaw, dwi'n gwerthfawrogi bod chdi wedi dewis llinell sydd yn cyfeirio at fy mhentre i Pennod yn fan hyn. O ben mon drwy ben mynydd. Wel, mi oedd Catrin Owen i wraig sy'n newydd farw o ben mynydd oedd hi da. No, wel... A mae'n sôn am ddisgynyddion madawg oedd ei thaid ochr i mam, felly mae'n sôn am ei theulu ac yn blaen ochr pen mynydd. Oedd hi'n perthyn i'r tuduriaid, dydy gwir, ond mae'n ddiddorol nad yw Dafydd Llwyd yn crybwyll hynna, achos mae uchelwyr mor boenus yn ymwybodol o statws o balli, a ffaith bod i'w wraig o'n perthyn i'r tuduriaid, a gyda llaw dyma'r flwyddyn bu farw o frenhines Lisbeth, yr olor tuduriaid. So, di orwyr Owen ddim yn cyfeiriad at Owen Tudur, felly, ti'n meddwl? Nag di. Catrin Owen, ond, bosib, ond dwi'n mynd credu fod o, de. Ond, dwi'n meddwl, Galar sy'n yma, dwi'n mynd trio am unwaith tynnu sylw di statws i hun, mae'n dewis geiriau sy'n mynegu alar gan ddilyn rheolar gynghanedd. Mae'r dechrau, rwan bod ti wedi egluro iad i fi, mae alar am awelwyd, o miad i'r llawr mae dŵr llwyd. Mae'n hyfryd yn dydy. Mae'n wylo gymaint da, hollol. Mae'n teimlo'n ddiffiant iawn dydy'r Galar. A wedyn mae'n gywydd hir, dyn ni'n neidio, mond ychydig o ddyfyniadau sy'n gen i, ond mae'r darn nesa, mae Dafydd Llwyd yn siarad o hun, yn symud i alar ac yn cyfarch i wraig farw. A mae'r darn nesa yn deimladwy iawn. O dduw mawr, yr oedd i mi, hoff rediad ei Phriodi. Ond weithiau'n gan ei dethol, gweiddi'r wyf a goddau ar ôl. O fawr boen af ar ei bedd, af a galwaf am goledd. Agor fedd ac ero fi, agor arch ac arerchu. Fy mhriod wyd yn godech, wyd stan y llawr, dan y llech. O, mae hwnna'n... Godech, cuddio, mewn cuddfan, lle. Dwi'n ymddeheuro gyda llaw. Dwi mond yn gweld hwn am y tro cyntaf, felly dwi ddim yn darllen yn y ffordd... Mae hwn yn heiddi darlleniad gwell. Mae hwn yn hyfryd iawn, dydy, Ger. Mae hwn yn... Ond weithiau'n gan ei dethol,
dwi'n cymryd ar ôl i'w dewis ei dethol gan dduw i farw, gweiddi'r wyf a goddau ar ôl, o fawr boen a far ei bedd, a fa galwaf am goledd, agor fedd ac ero fi, agor arch ac ar erchu. Fy mhriod wyd yn goderch, wyd dan y llawr, dan y llech. Mae hwnna'n fendigedig yn dydi? Ydy o, mae'n bwerus. Wirioneddol deimladwy. A mae'n hen thema rhyngwladol, dyn ni'n gweld marwnadau, mewn cyneuon gwerin y gysla a llenyddiaeth uchelhael o ran rhywun yn Galar ac yn mynd i orwedd ar y bedd. Dwi'n bod yr gan werin Weddelig nath Sinead O'Connor recordio fersiwn ohoni, Stretched on Your Grave, neu rhywbeth felly der, un math o beth. Ond ar cwplau cynta, o ddiw mawr, y roedd i mi hoff rediad i Phriodi. Felly mae'n sôn am amser dedwydd, hoff rediad, cyfnod bywyd, rediad oes, hoff rediad i Phriodi. Ond oedd ddigon ffodus i cael i Phriodi, a cael rediad bywyd efo i. Mae'n hyfryd ydy. Mae'n hyfryd iawn, mae'n wirioneddol hyfryd yn dydi. Mae seicolegwyr sy'n sôn am alar, sôn am y gwahanol gama o alaru, mae pobl yn mynd trwy fo'n gwrthod credu'r peth, protestio yn erbyn marwolaeth. Mewn ffordd, mae elfen o hynny yn y ffordd mae'n mynd gorwedd ar ei bedd ac yn gorchymyn, yn gofyn i'r bedd i agor, a gofyn i'r arch agor iddi gael codyn ddew eto. Mae'n cuddio, mae rhywbeth hynna bwerus am hynna, does. O fawr boen a far ei bedd, a galwad am goledd, am gael dy goleddu, dy gael dy gosgysuro. Mae hwnna'n nerthol yn dydi. Ie, hollol. Hollol. A wedyn, unwaith mae'n gerdd hir iawn, ond nawn ni neidio i ateb Catrin, neu Catrin. Hynny wrth gwrs, mae bardd yn dychmygu i bod hi'n i ateb o tu hwnt i'r bedd, a dyma'r dyfyniad nesaf. Dafydd, rwy fi yn dofyn, arbed y llyded yn llyn. Gwelais ddiben fy menyd, gwelais boen fi i glyst y byd. Gwelais fy nagrau gwiwlawn yn galw ar ddiw, gwiwlwyr ddawn. Dwg fy mendith i'm gweiniad, Iesu neu plith, sa neu plaid. Dwg yw plith fy mendithion, gynnyrch sad ac anerch Sion. Mewn awr deg, mewn awr deg y man ar dydd. Mewn awr deg y man ar dydd, y gwelom pawb ei gilydd, bydd ŵr iach mewn bedd yr wyf, yn iach it oni chotwydd. Felly, mae'n detholiad sy'n yn dechrau Dafydd yn ei gyfarch o, yn dweud wedi gweld i llydded, mae wedi gweld i ffenyd, wedi gweld hi'n ei gwyledd yn gweddio ar ddiw, ar ei gwely anga. So mae i weld Dafydd ti wedi tystio efo marwolaeth mewn ffordd e. A wedyn... Gwelais ddiben fy mhenyd eto. Ac wrth gwrs mae'n cyfa yn fodd i droi golygon tuag at ddiw hefyd yn de. Mae marwolaeth, mae fyrynghylch marwolaeth mewn oes mor grisnogol wastad yn fodd i fyfyrio am ddiw yn de. A materion ysbrydol wrth gwrs. Gwelais fy nagrau gwiwlawn yn galw ar ddiw, gwiwlwyr ddawn. A wedyn mae darn mae dwg fy mendith im gweiniaid. Ystyr gweiniaid yma yw nid rhai gwan, ond rhai tynnar, anwyliaid. Felly mae eisiau ddod uchofio hi at ei hanwyliaid. Iesu ni plith sa'n plaid, bysa o'i plaid. Dwg yw plith fy mendithion gynnyrch sad. Ac aner Sion oedd i mab, neu un oedd gynnyrch rhyw 5 neu 6 o blaen. Ond Sion y mab, fodd yr etifedd, mab hynny'r teulu. Ac mi oedd Sion Llwyd, neu Sion Lloyd, y mab, ar ganol cwrs gradd yn Rhydychan ar y pryd. So mae'n sôn am hynna yn benna. A wedyn, ar y diwedd, y ddau gwblad ola, mewn awr deg y man ar dydd, y gwelom pawb i gilydd. Hynny mae'n sôn am fydd y farn, pan mae pawb yn marw ac yn acrobodi y cyfarfod y nefoedd. Bydd wr iach mewn bedd y rwyf yn iach it, hynny yw, ffarwel yn iach i, ffarwel i chdi.
Oni chotwyf. Ti'n dall hynna? Cotwyf, codi, rhan y ferf, person cyntaf dybynnol y ferf, codi lle, ond oni chotwyf yn yr achos yma, mae dybynnol gyda oni yn golygu hyd nes y byddaf yn codi. Felly, yn iach, fferwel i chdi, hyd nes byddaf yn codi'r bedd eto. Na ti, pan da ni gyd yn codi, wrth gwrs. Ie, hollol. Mae hwn yn hyfryd iawn, Jerry. Nes ti grybwyll ar ddechrau'r Pennod. Da ni'n mynd i fod yn edrych ar rôl, am hwnni, rôl gymdeithasol barddoniaeth. A ti a fi wedi siarad am hyn mewn gwahanol dyfarndau a llefydd o'r fath dros y blynyddoedd. A mae hwnna wastad wedi'n haro i yn rhywbeth hynod ddiddorol am rôl farddoniaeth yn y gymdeithas Gymraeg gyfoes, ti'n bod? A dyna rhywbeth sydd ddim yn bodoli, dwi'n meddwl, o gwbl ymysg yng Nghymdeithas di-Gymraeg Cymru, heb sôn am yn Lloegr. Mae'r syniad o farnad, y syniad, ti di bod yn y tŷ cw, mae gennau gerdd ar y Mae'r yn y tŷ cw, cerdd a sgwenwyd i chwaer fach fy nhaid. Nath i farw'n ddyflwydd oed yn wain fawr i fyny wrth ymyl Gaernarfon, a mae yna oedd rhywun... Englindio, rhywun di sgwennu... Elin? Yna ti, Nesta Elin. Yr un anwylwyd a welwyd, neu be bynnag. Mae'r syniad yna o bod yna gerddi yn cael ei sgwennu ar gyfer digwyddiadau. Cerddi. Mae hwnna dal mor arferol yn dydi, ti'n bod? Yndi, hollol. A mae'n rhywbeth, mae'n haroi, dwi'n gwybod os di'n wir, mae'n haroi rhywbeth Cymreig ofynadwy ynglyn â hynny, ti'n bod? Mae'n rhai draddodiadau eraill yn y byd, rhai traddodiadau Africanaidd ac yn y blaen, ond cerddi achlysurol, oedd o'n digwydd fwy yn Saesneg ers talwm, bod yn onest, ond ni gymaint wan, cerddi achlysurol, adeg geni plentyn, adeg prodi, graddio, ymddeol, a marw, wrth gwrs. Ond beth sy'n ddod o'n cywir? Car ymlaen, sori. Just o ran dal yng nghyd-destun beth ti'n deud, wan, o ran cyfuniad y mesur hyn, y cywydd, dewis fesur y beirdd oedd yn canu mawl i uchelwyr, a thema, sef Galar, mawr nadi, lle de. Wrth gwrs, mi oedd cywyddwyr, beirdd proffesiynol neu lled proffesiynol ebyn hyn, yn canu marwnada i'w noddwyr, achos wrth gwrs o'n cael eu talu gan aelodau eraill y teulu, gan gynnwys gwragedd noddwyr de. Felly mae'n marwnada felly, ond beth sy'n ddod hefyd, mae'n bersonol dydy, dim yn neud yn nawdd, mae'n neud hyn yn bersonol, ac eto yn defnyddio'r un cyfrwng de, ti'n fod? O neidio i'r cyfoes hefyd, a dwi'n gwybod bod ni ddim, da ni'n trafod, ond un o pethau hefyd, unwaith os ti'n byw mewn cymdeithas lle mae sgwennu cerddi yn rhywbeth mwy normal, os lici di, rhywbeth mwy... Mae hynna'n golygu bod, dydy barddoniaeth ddim jyst yn swyddogaeth un criw bychan. Mae'n rhywbeth mwy democrataidd ar un ystyr yn dydi. Achos un o'r pethau, mae gen fy rhieni stori, dwi'n ffeindio fo'n stori ddoniol iawn, pan ddaru nhw, ges i, fel ti'n gwybod, ges i ngeni yn America, a nath y rhieni ddod nôl i fyw i Gymru, a ddaru nhw fynd i fyw ar ben mynydd yn Sir Ddinbach. Ac oedd y posmon yn cerdded, gyda fo rown lle oedd o'n cerdded i fyny, oedd o'n le anghysbell ofnadwy. Ac fydda'r posmon yn sgwennu cerddi wrth iddo fo fynd rownd i dosbarthu llythyrau. A yr argraff dwi'n ei gael heddwch i lwch o bod o ddim yn fardd mawr, dwedwn ni, de. Dwi'n meddwl bod na unrhyw gofnodi ar unrhyw bapurach o'i gerddio, ond bydda fo'n cyrraedd a fydda mam yn gwneud panad iddo fo. Ac bydda fo'n darllen be bynnag oedd o wedi sgwennu ar y rownd. Dwi'n eisiau gor-romantu'r peth. Ond mae hwnna'n awgrymu bod barddoniaeth yn chwarae rôl hollol wahanol mewn cymdeithas Gymraeg. Mae'n yn union. Ti'n lle gadael le, mae'n un o'r pethau nath fynenu i Gymru yn y lle gyntaf. Ffaith bod yr iaith Gymraeg dal yn fyw ac yn creu cymaint o ddiwylliant gwych, ond pethau fel barddoniaeth sydd yn
yn America, ac yn Lloegr, mae'n cael ei ystyried mwy fel sy'n perthyn i rhyw artistiaid mewn tai coffi neu elites mewn tŵr ifri yn y brifysgol neu rhywbeth, ond mae barddoniaeth yn chwarae rôl gymdeithasol. Does Steddfod cymaint o bobl eisiau gwybod pwy sy'n ennill y goron a'r gadair yn y Steddfod, a nid jyst academyddion a chifeirdd. A jyst ar un ola, dwi'n mynd i ddweud yn hyn, sori, dwi'n mynd, ond o'n i'n gweithio fel myfyriwr, pan o'n i'n myfyriwr job han, i'n gweithio ar safle adeiladu nepell o lle oedd fy rhieni wedi symud yn ôl i Gymru o'r Unol Daleithiau. Ac oedd Emrys, falle bydd o'n gwrando ar hwn, dweud y gwir, adeiladwr, dwi'n meddwl bod o di ymddeol rwan, ond oedd o'n sgwennu englynion wrth i ni gael panad ar y safle adeiladu yma yn Llansannan. A englynion i bethau fel mastic, ti'n meddwl y stwff yma adeiladwyr yn defnyddio i lenwi tylla. Ti'n meddwl oedd o just fatha arbennig iawn ynglyn â hynny? Yn defnyddio'r hen grefft farddol cerdd Dafod, ac un o mesur y caeth, yr englyn un o lunion, i ddohongli gwedd o'r i fywyd bob dydd fel adeiladwr. A mae hwnna'n, eto, mae hwnna'n awgrymu bod barddoniaeth, bod y cysylltiad rhwng barddoniaeth a gweddill cymdeithas yn agosach na fydda fo tu allan i'r gymuned Gymraeg i haith. A mae rhywbeth ieithyddol benodol yn dydi. Oes. Dwi'n meddwl bod cymunedau lle mae'r Gymraeg ar drai yng Nghymru neu wedi diflannu hefo cweit yr un berthynas a barddoniaeth. So mae'n, sori, Mae'n ddiddorol iawn, hollol. A hefyd, gen bod ni'n sôn am swyddogaeth gymdeithasol barddoniaeth Gymraeg, gyda'r cywydd yma, mae'r nadi wraig ei hun. Dyn ni'n mynd gwybod am yr union gyd-destun o ran a oedd y perfformiad, nath o ddarllen y cywydd yn ystod y cynhebrwng neu yn yr eglwys, nath o ddanfon copi ar bapur at y mab Sean yn Rhydychen yr enghraifft, dyn ni'n mynd gwybod, ond mae'n ddiddorol meddwl am sut oedd yn rhannu, faint mor bersonol oedd o, faint mor gyhoeddus oedd o, ti'n bod? Ddiddorol o ran hynna, A mae o'n wirioneddol hyfryd yn dydi, mae'n hyfryd. Sori, nes i fynd â ni ar gyfeilion yma, Jerry. Na, ddiddorol. A mae'r gerdd, un gerdd arall na ni drafod, gan yr un teulu, cerdd gaeth hefyd, cyfres o englynion, un o lunion, gan y fam Catrin, cyn iddi farw, Fel dyn ni'n gweld, wrth i'w gŵr gweddw ebyn hyn, Dafydd Llwyd, ddychmygu sgwrs hi, mae'n gofyn iddo fo i chofio hi at y mab Sean, ddwy dychan, wel, rhyw flwyddyn neu ddwy cyn hynny, pan ath Sean i Rhydychen, mi sgwennodd y fam, Catrin Owen, gerdd, yn rhoi cyngor iddo fo. Mae'n hyfryd. Mab yn mynd i ffwrdd i brifysgol, a'r fam yn rhoi cyngor iddo fo. Ac rydym i ddeud, mae'n bach o gynan, bach o ddadl ysgolheigaidd yma. Dafydd Wyn Williams sydd wedi gwneud cymaint o ran goleuo hanes llenyddiaeth Sir Fôn. Mae'n gwneud gwasanaeth anferthol i'r byd ysgolheigaidd o ran dod o lot o lawysgrifa o'r 19 ar 19 ac yn y blaen i ola dydd yn gwybod lot fawr am y traddodiad barddol yn Sir Fôn. Ond mi ddedod Dafydd Wyn William i fod yn meddwl mae'r gŵr Dafydd Llwyd sgwennodd y gerdd yma, nid Catrin neu Catrin o wraig. A gyda phob parch iddo fo, dwi'n meddwl bod eich hynny'n diedd o, dwi'n gweld yn hen diedd yna i feddwl bod merched ddim yn cyfansoddi, ddim yn gallu cyngeneddu. A mae'r traddodiad llawysgrifol yn deud yn glir mae Catrin Owen ei hun. Felly dos am reswm i gredu bod Dafydd, y gŵr, wedi sgwennu y gerdd yn llais y fam. Felly dwi'n meddwl, a Nesta Lloyd hefyd sydd wedi golygu'r gerdd yma hefyd, yn credu, mae Catrin Owen sgwennodd y gerdd. Felly dyn ni eisiau arddel pob bardd benywaidd o'r cyfnod, dyn ni'n gallu gael hyd iddyn nhw. Felly dwi'n ochri'n gry ar fawr yna. So Catrin Owen sgwennodd hon, dyna di barn swyddogol o'r hen iaith. Ie. At Sean Lloyd, cynghorion y fam yw hetifedd. Ie, hollol. A mae'n ddiddorol bod yn sôn am y mab fel etifedd y fam, yw hetifedd hi. Dyn ni'n tueddu sôn am gymdeithas batriarchaidd iawn, dyn ni'n tueddu sôn am fam mewn teulu uchelwrol fel etifedd y tad, yn ddiddorol iawn, o ran hunaniaeth y fam yn y teulu, lle. Ac wrth gwrs, ffaith bod wedi cadw i chyfenw Catrin Owen a Llwyd, neu Lloyd oedd enw i cyfenw i gŵr e mab yna. Felly mae'n gerdd hi, mae'n lawr o englynion yma, dwi'n mond i dewis detholiad. Felly na i cymryd am fesol dyfyniad gan ddechrau efo'r ddau englyn cynta, Richard.
Reit, a eto, os da chi'n newydd i'r pod, dwi jyst yn cael rhain jyst cyn i ni recordio, felly dy'r darllen ddim bob tro yn gwneud cyfiawnder ar deunydd. Ond, fy mab Siôn o Fôn rwy fi diweniaeth yn danerch mewn difri, ac om gwir fodd yn rhoddi at hyn fy mendith I ti. Bendithiad rhwydded amal y rhoddo diw I tras da ffrwytho. Arnad Siôn y danfono, mal y gwlith ei fendith fo. Ie. So dechrau fel ydyn ni, bendith, hynny yw gweddio, wrth gwrs mae mab yn mynd I Rhydychan, yn bell I ffwrdd, oedd ddim e-bost na WhatsApp, ddim wedi cadw mewn gysylltiad, dymuno'n dda ddo fo. Ac mae'n hyfryd fy mab Siôn o Fôn, fel mae'n alw fo. Mae bobl Sir Fôn wedi bod yn blwyfol ers canrifoedd, Jerry. Mae pobl Sir Fôn yn licio sôn am pobl o Sir Fôn, dydyn? Ydyn. A pleidleisio yn canu Gymru ar ei rhan o hefyd, wrth gwrs. O, na fo. Mae gennau lot o deulu yn Sir Fôn hefyd, felly na ddim dweud yn drwg amdano nhw. Ond dyna ni, hollol. Ac ydym yn oed ras da'r ffrwytho Arnad Siôn y danfono, mal y gwlith I fenditho, felly gofyn I ddiw I fendithio fel gwlith y bora, ti'n fod. So, a wedyn, felly, mae'n I fendithio, dim un o'n dda ddo fo, a mae'n gerdd hir. Ond da ni rwan, dwi'n jyst yn darllen y llinell gyntaf o'r dyfyniad nesaf. Dwi'n licio hwn. Dyma'r cyngor yn dechrau, cyngor y fam. A da ni'n digwydd recordio hwn pan mae'n lot fawr o bobl ifanc yng Nghymru mynd i'r brifysgol. Rhai nhw'n aros yng Nghymru hyd yn oed. A mae hwn yn union y fath o gyngor y bydda mam a tada'n rhoi i'w blant nhw. Dewis gyfeillion di-wair, dysgiedig dysgwadu rhai drygair. Nac ennill Siôn o ganair mwyn mab y forwyn fair. Coelia, meddylia ddilyn, daioni fal, dyna dy ffortyn. A gwylia dy dri gelyn, a char ddiw a chowyr ddyn. Dy dri gelyn hyn a henwais ydynt odiaeth ar bob malais. Y byd a'r cnawd, trallawd trais, llew rhiedig, llwy'r wadais. Ie. Tydi o wych da. Yn dechrau, dewis gyfeillion diwer, gyfeillion da. Paid a hongian allan hefo'r criw anghywir. Ie, dysgu rhai drygair. Y lysiwrs. Ie, hollol. Tydi o wych da. A dydy mae'n mor bwysig o ran dylanwad ffrindiau'r bobl ifanc yn da. Mae'n mor bwysig da. Wel, o'n i'n o hogyn di-wair cyn I chdi arwain fi ar gyfeilion blynyddoedd maith yn ôl, Jerry Hunter. Ti'n dweud mod i'n un o'r rhai drygair, lle da? Dwi'n ben dant yn dweud bod chdi'n un o'r rhai drygair. Wel, ti di goroesi, chwarae teg. Ie, di periloes I dy fam, mae'n siŵr bod gen ti'r ffasiwn ffrindiau, ond dyna ni. A gwylia dy dri gelyn. Ie, dy dri gelyn. Dy dri gelyn hyn a henwaith ydynt odiaeth ar bob malais, y byd a'r cnawd, trallawd trais, llew rhiedig, llwy'r wadais. Dos ni drwy'r un ola na, Jerry, mae hwnna'n ffantastig. Ie, dri gelyn a henwais, mae'n I henwi ddo fod o diaeth ar bob malaith, yn beth mawr o ran pob math o falais. Y byd, pethau byd, pethau bydol, a'r cynawd, temtasiwn y cynawd, trallawd trais, trollod, so trafferthiau'r helydion trais. Hynny, pan y cwffio am hwnni yn y dafar i'r dychan y bethau fel llew rhiedig, fel llew sy'n rhio a llwy'r wadais. Felly dwi yna wedi gwadu'n llwy'r y pethau yma wrth ddeud ddech peidio syrthio'n sglyfath i'r pethau bydol y canawdol a treisgar yma. Ycha fi. Mae o mor ddoniol y gyfais, dydi? So ti'n... Yndi. Ac hefyd, mae eisiau o falu'n enw da yna, nag ennill Siôn o ganair, go gan air, go ganu, dychanu da. Felly mae eisiau pobl siarad yn dda amdano chdi, lle, ti'n fod? Nac ennill Siôn o ganair mwyn mab y forwyn fair. Yn enw Iesu, paid a
dod â enw drwg arna chdi a'r teulu mewn agor cryfach. Hollol. A wedyn yn ola, y ddau englyn ola ma'n y dyfyniad ola dwi'n rhoi i chdi. It gael gafael drwy gofiaw, mwynder fy mendith i'th lwyddaw. Sion, dal hyn sy'n dy eilaw, dyw lwydd bawb ar dy law. Dy famaeth helaeth pei hoelen, fenaid yw'r fwynaidd rhydychen. Tyd Sion draw a ddwy bawen, byrion hap ei bronau hen. Reit, ti egluro hei, mae'r ddwy yma chydig bach yn fwy tywyll i fi. Nawn ni, ddim yn egluro pob un peth, ond mae'n unwaith eto gofyn iddo gofio mwynder fy mendith, felly cofio di fwynder fy mendith, lwyddo, felly mi fydde ti'n llwyddo os dwi'n cofio'r bendithion mwyn di'n rhoi i chdi, felly, ac yn y blaen. A wedyn, englyn ola yna, dy famaeth helaeth, yw'r fwynaidd rydychen, dyna frawddeg yma, iawn? Wanta, felly, hi yw'r fam yn ffarwelio ei mab wrth o fo fynd i brifysgol, felly mae'r mab yn gadael gofal y fam, gadael y cartref, fynd draw i Loegr i Rhydychen, neu brifysgol, ac felly mae hi'n disgrifio'r fwynaidd Rhydychen fwynaidd, mwyn, fel dy famaeth, fel mamaeth, felly mae'r brifysgol Rhydychen yn mynd yn famaeth, fel fam dros dro. Famaeth fatha plentyn maeth. Famaeth, hynny yw, foster mother yn Saesneg. Foster mother, In loco parentis fel o'n nhw'n arfer dweud, ie? Dwi'n gwybod, mi fysa gwasanaethau myfyrwyr ein prifysgol i ni, Caerdydd a Bangor yn licio meddwl bod rhieni yn styrir y brifysgol fel rhieni maith i'r plant yn brifysgol. Ond ti'n fod, mae'n dymuno hwnna. So felly dyna, so wych, mae galw Rhydychen yn famaeth, yn fam dros dro i gymryd lle y fam yn de, sy'n hyfryd iawn. A wedig wrth gwrs, gyda ni gallu darllen hyn efo doethyn y tranoeth, achos dyn ni'n gwybod bod Catrin di marw'n fuan iawn ar ôl hyn yn de. Felly doedd gyda fo ddim mam o gwbl wedyn, felly mae'n rhywbeth teimladwy iawn pan ydyn cofio cyd-destun y hengach o ran hanes y teulu o'n ynddo. Ond wedyn yr cwpled ola na'r englyn ola yma, tyn Sion draw, tyn di, draw a ddwy bawen, ddwy law, byrion hap i bronna hen. Felly mae'n ddelwedd weledol, gynawdol iawn, dydy gwir, o fabu yn signo a fron i fam, ynddo. Yn cael maith o fron i fam, mam maith, ynddo. Ac mae'n rhyw beth neis, mae'n Rhydychen yn hen iawn i brona hen, ond bod y brona yn hen iawn, eto mae'n dal yn darparu maith, ynddo, fel brifysgol ac yn y blaen. Ac delwedd o Sion fel babi, efo dwy bawen babi, efo pawen yn gwthio'r fron i gael llefrith, ynddo. Tyn Sion draw, a ddwy bawen byrion hap ei brona hen, ynddo, i gael maith. Felly, gynad o orau, ti di mynd i Rhydychen i gael addysg, mae'n bwysig bod ti'n gwneud y gor ohono fo a dysgu cymaint o phosib a cael maith allan o frona hen Rhydychen, ynddo. Fel di'n dweud, mae yna dinc mor gyfoes i hwnna'n does, ti'n bod, ynglyn â fel ni'n dweud, ar hyn o bryd, bydd yna lawer iawn o rieni'n rhoi cynghorion i'w plant cyn diflannu'r brifysgol, a dyma ni fersiwn o, beth yw, 1600, 1500 rhywbeth. Dwi'n gwybod, ddim yn fwriadol o gwbl, ond fel ti wedi dweud, fory, dwi'n mynd i Fangor, a mae wisnos groeso'n dechrau fory, fyddai'n croesawu, cynwyd newydd o fyfyrwyr yn ysgol Gymraeg yn Mangor fory, felly hollol. Wel, dyma chdi, gei di jyst sefyll o'i blaenau nhw a darllen at Sion Lloyd, cynghorion y fam i'w hetifedd. Dwi'n siŵr bydd myfyrwyr... Bangor yn lle Rhydychen. Bydd myfyrwyr Bangor yn dallt bob gair ac yn gwrando, dwi'n siŵr. Felly, dwy gerdd gaeth gan aelodau'r un teulu sy'n dangos y fam a'r tar o ran teulu Dafydd Llwyd a Catrin Owen yn yr hen blas Llangrisiolus lle yn defnyddio barddoniaeth ar weddar i bywyd i roi cyngor ar mab i alaru ar ôl colli gwraig yn achos Dafydd Llwyd. A fel o'n i'n dweud, dilyniant, da ni'n siarad
dros 400 mlynedd yn diweddarach. Ie, A mae yna elfennau o'r traddodiad yna, nid yn amlwg mae di newid, ond mae peth o'r swyddogaeth gymdeithasol yna yn parhau, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod fi'n gor-romantu ddweud hynny. Mae peth o hynna ddim yn gwybod. Yn parhau. Wel, Jerry, oedd hwnna yn hyfryd, ddim jyst oherwydd bod o'n farddoniaeth o Ynys Môn, ond mae hynna, wrth gwrs, yn helpu. Ond mae'r marnad na wir wedi, mae hwnna wedi fysodro i a dweud y gwir. Mae'r penillion cynta na gan mae alar am awelwyd o'm iad i'r llawr, mae dŵr llwyd. Mae hwnna'n wirioneddol hardd a hyfryd. Felly diolch ti am rannu hynna fel arfer. Hwnna'n hyfryd iawn. Diolch i Richard Martin sydd wrthi'n recordio bob dim. Diolch wrth gwrs i chi am wrando a rhoi esgus i ni gael gwneud hyn. Da ni'n gwerthfawrogi yr holl ymateb da ni'n ei gael. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod. A da chi'n gallu dweud wrth bobl, wrth gwrs, bod y pod ar gael drwy'r gwahanol ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf ar am. Cofiwch fod Jerry yn darparu rhyw fath o dalfyriad Saesneg hyfryd am bob un o'r penodau yma ar nation.cymru a da ni'n pwyso arno fo bob tro da ni'n neud yn o'r penodau yma i ddarparu cyfrol yn y Gymraeg, achos fysa hwnna yn fendith mawr, dwi'n siŵr bod chi gyd yn cytuno. A mi fyddwn ni yn ôl yn fuan efo rhywbeth fydd hefyd, dwi'n siŵr, yn flasus dros ben. Ond tan hynny, diolch yn fawr iawn i chi gyd a hwyl am y tro. Hwyl fawr.